chi solar panel, chi engines, chi electronic hidden plane, ni chinde chinyinge. Batari o Gusii Plaza, ground floor, room number 6. Naboigo, mbabuate dukayende, angenebingia Family Bank. Imeyumo chukisi. Vakeresimi ase namba, enoti sanu na ibere note, and long lasting industrial tools. Ndizi TV, Obwansu, Gusii. Ndiamana sana umanchimuli ebitaseni kya Ndizi TV nendego kwaliania asomorobelio Ense Yoboonchoreria elinde twemanye na regande takokolekana anemono ase sector Yoboonchoreria chinga kitoroche amagoli yebinto bado taranyara kwabaga kogwa kero kuriyelia nga chiskuru ngange chire koigorwa igebinto mbirororo anemono biri aborokyo bagutumika ase chiskuru bigendete gukina amagoli bonabona iga ebitabo bonabona tebe erangi amafuta yo kweyaka ebingati ebintu biri bigendete gukina ase chichiro cheito nabayigo chinga ke aborokyo nabayigo abayiboli bagendete kwerobelia ase gochikwane kinga chiskuru ngo igoro chire weekend omanchi mulindete gokunyoringa asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook nabagotonyora wetera Ndizi TV News Digital nabayiga sensemo ya YouTube nabagotonyora wetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonyora wetera www.ndizitv.or.ke Iritarene Fridah Kerubo nabayigo nabagosanga ninche ekerengereri kiago wetrese nambiriga bwa screen yago umanyenga yobwateriti omorobeli korum nabayigo chinga kichiga togendete kwerobelia sama tukabosio nabayigo bune serikali gendete kwerobelia nabayigo kwenekinga uchumi ya Kenya ngwiranire Ense nakia yoroche ase county ya gogose asorogongoruago ase serikali county anene manokuru ase county ya Kisii merobeli kili gendete kubeka soko enekinga ngwikiranire okugana gwe serikali ya Kenya kwanza anene mono ase ogosangerelia ebange keroligetinga Ense Dr. William Ruto niga nyara kwa kubeka target gochia se kiombe kilike gosangerelia bango KRA ase ngencho yokwenekinga ebango ngosangereliwe na gukora amagendero ase Ense ya Kenya anene mono kero toroche emerobelio ye serikali akero kulira chi project kiri cyarengororo kurwa obugambi bwaye Uhuru Kenyatta akero kulira ubwaga chigwe chiparambororo bwabete bugotenenigwa naboigo boganete chibesi nyinge sana elinde chinyare koba chigokorwa kwagacha igo Dr. William Ruto nabaga kwenekinga tariwo chikomenta project chinde eniga kogendereri chiri cyarengororo elinde chinyare koba chikoera amanya uchiko ligi chinchira chinya cyoko chigo chaka chi project chinya omanchi muri ntogendete gosanga naye nabwo gosanga n'into kerengereri kiago ototebie ase sector yobosombi bono iga ligo liriage ligo kina manchi muri nabwo gosanga n'inche kerengereri kiago wetrase nambiriga base screen yago omanye ekero gwangeri ko travel bano ge omatekero chiskuru chigo chikoigoro bali bago travel ko Nairobi go Kisii go sego ko Kisii go chichi county ligo lingo chirire go kina anamonekero kuligerire ngam haboro kyomba chikuru kuchinsemo kugenda chiskuru go manchi muri nabo gusangana into kolende litukolya rero nimbwato mugeni ase studio oitora chigosanga amange ntwara matuko abwango iga omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati nabaga kuigora municipality na chigotomanyanga abono asorogongorwa Gusii ime ya Kisii county naboigo Nyamira county chi municipality ringa tualire naboigo chi municipality chinga kichira chigokonya abamenyi borogongorwa Gusii kolende ntarachaka kigimatiga ngonda ramwa libaga aratotevi na kyakoroko karibu sana mbia wana marati jengoro kubita nyanusu mwenga omumenyi Kisii town mwekole biashara naboigo nkasaitero bubasi karibu sana ase studio yaito ntwara rabono si municipality chabiri chikoigorwa ase orogongorwa Gusii kero kende nyanusi nabogote yumanchi umurigerira ase orogongorwa Gusii Kisii na Nyamira bono ega chi municipality ringa tobwate kwekravana ega Kisii na Nyamira tobwate municipality satu municipality ya Nyamira municipality ya Kisii na municipality ya Ugembo
Kero kurigereria chi municipality chiga kero kindu maitu mwanchu muri na tama itinga municipality ningia Sorogongo rwa Gusii no nyare kumweresera municipality Ense me kobe kugukinia magenderero asa abantu bamenyetanga na sayo nabo igo gutwara ubugambi bwaye bwetenerete bweke magenderero nabo igo gukinia birengereri by'ekisemi ebirengereri by'ebyasara n'ebirengereri by'ekingenchawo ase county ya Kisii bono twatwari chi municipality ibere ntobwate ye iguru bwango iga ase chinsemo chichao gembo nabo igo ntobwate Kisii municipality chi municipality chi ibere ngichira chigokonya abamenyi be county ya Kisii boniga akero bona wana Kisii municipality amangana performance ya academic abana gukina n'ekingenjo chikingenjawo abana ko bwenera buna chi county chinde chikinete Kisii municipality ekero yarenge yoka ndo batagasa malinga embu yo gukina oku vale manche morigereria abantu baitu pole amakubana ichire abantu ngokina bale ebirengereri baikera ebirengereri by'ekinse chinde ekere municipality ekoleta infrastructures angena sabantu especially chipara amache sewage chisemi chingia abana konyora abali mu bekingenjawo abana kogende school ere njira ya raisi n'ebintu binga nebyo ngokina bire municipality yani ngokinibire abamenyi barangene municipality yo ekero kurigereria tatebe bunabono Orogongo rwa Gusii eserikali ya county ya Kisii tari mukigitambukiro kyogo chikoigore municipality kegera tari bantu bonsi bamayitinga encho ye municipality neri yeye ngokora bari public participation bamanyo chikoigore ya municipality yes municipality una magenderando siara chakwa sense mugete Orogongo rwense gose Gusii kwa abantu bakora public participation bamanye bintu municipality bintu kego cyana birabyo unabona karo mwanyu twanyorire municipality unabona for example Ogembo social amenities kire Kisii municipality echiko transferred na jira chigo Ogembo unabona weka public participation yakaru abantu beto bamanyenga onyoro Ogembo yabeire municipality weka batware abantu abamenyi baba bange abo abamenyi abo bakaba bange abandi bali bakorega sise municipality abantu abaiga ase baramenye chi space weka chibe chinke weka municipality bange ngake ko tware sewage system etwa epurani na kego twara enchera chipara chigugete cyo gusangereria ubi nabaigo weka within the municipality batware dumping site nabaiga abantu kibura yandra gwichole municipality ko banana batware sewage system nende sewage collection center ngaye ko bera that's why public participation yakoru abantu babagwe baitaba bancherana buna Ogembo baitabire no municipality yirirwa mbie mono sana nyanusi aso gusangana into naboigo mbie mono sana mwanchu murigereria inyore tagendete gusanga emeyo murubirio bwense Yoboonchoreria singa kitogendete kwemanya na yagendete gokorekana anene mono korwase Orogongo rwa Gusii singa kirit kolierero tete tokwanere obuya bwo gutwara municipality ase Orogongo rwa Gusii na kirora chigokonya abamenyi korwase Orogongo rwa Gusii ekero abantu bali kero kende kero omonda tete ko igora kero serikali ya county ya Kisii tete kuigore municipality watebirenga ekurigereria abantu bali asense meyo other than abantu ngikerie kurigereria egento kende ekoirigereri services chinganyu chikera abantu ange maboigo erigereria mangana revenue collection abantu bali barabanga segete lakini ogosangereri kwe bango kwere nanze kare municipality yegoirwe ebango ngosangereri gwere county gechi municipality bona bano jire Kisii ibere collection ya revenue we kechi kogenda igoro buna toko yande budget yego chuocha
ekero kurigereria babekire municipality ya Ense meri ya Ogembo bono igantoro chenga abantu bagendete go strain na uchumi ngorubara maigerio naki abantu bagendete onyene ensemo Yoboonchoreria naki abantu bagochigokora Yoboonchoreria Ense meri sebakoruno ine chibesa chigo chikobasira naki babwenete gokora Yoboonchoreria bwabo enda kwane kingano no gosangiriri kwebango ngo chikoreko korekana senchere ndonge. Before Ogembe municipality, abantu bonsi piba kaletere bindo municipality ya Kisii aseli goliri koba igoro. Bono abantu ngoro balenge Kenya abantu baru etago abantu baru Nyamarambe baeta balete bimeli byaba bande Nyamache balete liga sali abo bosongo koni ligolire igoro. Bono ligoli liokoni igore binto liabekirwa ngasa abantu abo bagucha. Nabo bagosoka korungana matoke chinyeni nebimeli byao by'echingenjaho bairo Ogembo banyare ko byoni rigori rigoro buna barenge gocha koni Kisii municipality endo gande gya kabere municipality ne igore chipara chigo connect abantu gocha se municipality headquarters enjere iyo yagerere chipara chigo koro Ogembo gocha Nyamarambe gocha Etago gochi Nyamache gochi Kenyanya na kombo igoko kaba baka Motonteria ase municipality yerenye ekero kurigereria n'abantu b'Ogembo boka bagokonyeka gose abantu ba Kisii county boka bagokonyeka kere municipality ekoigurwa kare municipality ekoigurwa okonye county ngima ya Kisii nabo igonko konyere boka Nyamira county nonye no Mabei nonye Migori a new product abantu karaba ichoira bange abaremi babwato umanyi obonge ko Ense meyi bakoleta ebimeri ao gocha koni karaba letere ebimeri ebi pianyara go ikororese municipality eri abanyabiasara bamanye product yenyine erasegete bagenda bayegora banyira county kiri kinde municipality kinde kiri kitabwati ebimeri ebi manenda gerenga buneyo tora kwanire sana county ya Kisii ndo bantu ba county ya Nyamira mbate bantu abebire asensemo ya Nyamira na abantu bali banyamira babiri bagokonyeka ase municipality eri erororo abara babiri bagokonyeka buna Kisii municipality ya berege okonya abantu babo nyobono municipality ya Nyamira igo yagachira West Mugirango gonyora products chigo cha Nyamira town wega chipara chiko igoro chiko connect Nyamira town North Mugirango Urabu na Kitutu Masaba ekero ukorigereria Nyamira population ya Nyamira na Kisii county mbantu kibali barabange Kisii county nere populated azengenjona ya chagite municipality kare ekero kurigereria Nyamira county mete abantu abange bagoteba nga Nyamira ya aberegie kuira na magega ekero kurigereria Kisii county igere more developed ko ekero korengani ni county ya Nyamira kero kende ekero to kurigereria serikali kere ku allocate funds gochi gokora amagendero gochi ase chi county ebinto mbirero re kurigereria kero kende ne serikali enene yaberegie kuira ni county ya Nyamira maiga gose nabarayibara ase county ya Nyamira bataranyara ko bagweto masoko ne kinge county ilingo kinere county ya Nyamira ni yere ya chaka Bwango tera yani municipality county ya chakra tamane Kisii na chachagete municipality kera ya jeta ko be kunyamira na liye igoro chupara chiri chiwo exist Nyamira bono because municipality ere independent ebwata resources chaye ebwata chi besa chabo era nyale kutumeka kubeka ibintu bya infrastructure including water roads nebintu binde binge bono abantu banyamira abukale konya ba university Kisii bono koja koire na gochimaga bachiko university yororo abantu mbakonyara gwikere population iri abantu bono bali Kisii igo bono Nyamira ego chaka nero ngora step by step ase myaka 5 kurubona abokonyara yabere step by step yabeire yatwalira abantu abange amagani yabeira mangi amagani ayo arete change nande Nyamira county pinga na agricultural county obintu byobolemi ebinge especially obolemi bwa commercial no bole Nyamira
bank n'ebintu binde bya banking services n'obonchoreri bwa igoro eborakorekana buya Nyamira ase eng'encho y'oboremi bororo bwa igoro. Mbia mono sana omwancho omurieni otugendete gusanga emeyo morobiri obwense Yoboonchoreria chinga kitogendete gusanga nere Nyanusi oyo gendete gutumanya eng'encho y'echi municipality ime y'echi county enchibere county ya Kisii nabo ige county ya Nyamira nere yeye igonyo kobwate ibuli rinde lyonsi gwetero tete kutwara obumanyi gwetera Nyanusi oyore expert yito asili tukolia lero nabo gutuma ujumbe yago gwetera sena mbiyirga bwa screen yago boigono bogotubwatia ase chinsemo chiche mitandao ase nsemo ya Facebook nabo gosangana intwe gwetera Ndizi TV News Digital nabo gasensemeri ya YouTube nabo gosanga na intwe ekero kurigereria Nyanusi serikali ya Kenya kwanza negendete kubeka target ya bwaso gusangereria ebango asoko ne kibuna omete ebango nero ekoleta magendera sense ekero kwarigereria matuka ya bwango igamba bagotebanga mbali go chaka project chinya chi project chichi alengoro na chibago chukora kero kende ekero kurigereria county ya Kisii oko igore municipality ine nchere ya moyo komenta gusangirira bangase county ya Kisii. Yes. Ogemba municipality buna yegole tu engani ngo chakere kobeka machikaye babekira achi advert kolegio mu manager bwe municipality kolegio town administrator kolegio abafanyakazi bechingenjao abanene bali barachake gotenere municipality ekere municipality ya beire bono ngo chiere ko mark a value y'each plot chiro ogembo sameta nabo igo nechinsamo chinde chisinye inororo value yega kogenda igoro abantu bachiroro bako invest barabarito ake batalibona abantu bali bande konyabaro abantu abaiga mbachaka ku plan chiplot yechiga chiro gembo imbi project kye okororo abantu ba fiscal planning imbagendoro the collection ya revenue transfer ya malemonebo allocation ye amachinde mirao chikobe ku ebintu bigo bya social amenities buna chinyagitari chiskuru chinyi kwende dumping site sewage site ebintu ibuna bikobe ku investors bakwendo kerege nto bwakanira abantu ba Kisii water services bane bakobeka chiba sewage collection babeke chi water collection chimita chinyinge naboigo aba babwata plot bagwakana lights chiregoro esengenje ebale within the municipality and in the process collection of revenue abaigoro ekonyense naboigo konya na Kisii county ekero kurigeria Nyanusi tobeto gutwara omuchando bwiegoto ekero kurigeria sensemeri ya Nyambera no egoto yakabekirwe kero kende emerobeliki omugavana abwata soko nekinande SMLA municipality ya Ugembo egoto teligo chikoba omuchanda sensemo chire boniga Kisii county governor yororo governor Simbarati origiri enchera iyo kosangereri eubi koruase abantu na konyeira ase takeire enchera yamo otabirenga eubi eliere in the form ya organic chindagera matunda obukuma chinyeni nebintu binde bisangereri kubibekwe container ngao then ebintu binde mbire bikogenda chinyomba bona amasakara amone ebintu binde binge biranyare ko polythene papers na bire bisangereri bibekwa sangao chichuba chibekwa sangao chichuba na bachikokora recycling ekamba nerera chitake echikorere echiyonjoreri chibe nande chigo paki wabuya amasakara ekarasangereriwe na iruase akonyara kobeku na gusambwe kyagera tali gochutumeka na yanda ali akonyara ko recycled aba recycled na ndatumeke ayige binde bibinde bi organic omakuma ne chinyeni ne bintu bya nyumba megati etigarete ebi bikoro ko organic nabo bigobe kwa samo bona gaba na identified
bia baboronge bia bamanyua bia ba collected bia irua ase megondo y'abantu bakoreta oboremi basimegete kawa pyrethrum ebituma chingende na gukini omogondo twale orutupengia igo ntoli gochugotwara dumping area ase obie gosangererigwe nyinge echigochora na kitogotari abantu baminto bona bona abantu ba ogembo mwitabire nge municipality echororo ancherana ne municipality ekaro yachire goika mutwara ase dumping site ekomera makini expa abantu mbachororo bafanya kazi bako separate ebintu ebyo mara gatatu lakini a system nebe ku through the administration ye municipality ino ya Ugembo omonto buo ye compound omonto bwate commercial houses rentals atwale chi container isatu eyere gosangereri organic eyere gosangereri chichuba na eyere gosangereri polythene papers this ekaramu abekirego akaramu bantu bali ba collect ne chigari bono bakobira babeke biga bya organic kando polythene papers kando and bottles kando in the process chichuba cheirwa ase chigo chikobakala recycling amasakara ayanda iru for recycling ayanda tanyarekane koirwa asambwa abo chabwasira chindagera cha nyomba na chimanyua chikonye megondo yeito oyetware fertility isaine elinde oboremi bogenderera kesa bwitu kyo Gusii kendera nyanuse kero koligereria chichube chiga gose polythene chiga chigo chikokorero recycling within Kisii county chigo chakokorero gose chi partnership nchiro mwakoli ne chi county chinde chigo chikobekero Kisii county ya ligirie nchira ya partner amune chi company chirichire Nairobi ali batagete gochaka a processing yoko recycle chichuba amuna polythene papers within Kisii county the governor Kisii county naagenda to identify emegondo ya serikali ere within the county arolenga yera appropriate gochaka industry bineyo as a Kisii county igo inga kiende yonsi ipi project ebole mokibo gotoka boetaneti cheka isato bole mona boko bonchoru bobe recycling industry create employment for our youths ekero koligereria vikio nderi na beteka gukwanera matuka mange igoro ya waste management agate angu partnership ari ne chinse chiri chesi ko bachikoranga asense etu ya Kenya ngakito tokokora waste management kero kende omugavana otemire koligichi experts kurwa sorogongo rwa gusiba mu advice bunabonete gukora igoro ya waste management Kisii governor otemire na ndo fauliri number 1 asa matukomia moja ya soeto usobogambi ojenjiri Kisii dump site boni gabu biteko morworo o identify rasa masakara ko bekwa as organic ko bekwa na chichuba chiko collected bono we are only etoganyete tutuale investor kochaka mangana recycling na kubeka chichuba na ende chiatumeka chiakore pinto binde bingo ngwaba ko gukwanera igoro ya amabaga ase municipality ya Ugembo atobiri to koligereria abakoli mirimo babakore igasi ase county ya Kisii mugabana nabeteka gone kinga a wage bill ase Kisii county nigere igoro mono anda bantu basoeta senchire tali endonge gukora imirimo ase county ya Kisii kero kende emirobiriki yabikira sokone kinga bali baguchikoli kwase Ugembo municipality obokoreri bwabo ngo chikubole ko basenchire endonge county government ya Kisii ya create employment opportunity through the municipality Ugembo municipality manager ras mabo Ugembo oino monto koliko town administrator ras mabo Ugembo oino monto koliko because that's an entity ya veire yoka kando other civil servants within the municipality others will be borrowed from the will be transferred korwese county ya Kisii bagenderere ko kolega ase municipality
yogembo abanda abanyi mbali ikwe kulingana no experience babwate no juice ali yogembo eseki watch pirita ko banana that's an entity funded by national government ebwate meroberi yaye yetenenerete despite the fact thing under the county government of Kisii nigoika a collection of revenue chibas chabo chaisana chiko gande chinde national government echinde chache county government echinde be akana kegere ka municipality afanya kazi baye mbali ko babange ebako abakeigo baise ne bako deliver services iliega na ile se municipality Kerubo kwanera igoro ya revenue correction tobito koligerera no na sense ya Kenya nkima obukurumi mbo betabo kwene kigwane na mono ase gusangiririrwa kwibango ekero kurigeria ngambaro batari gwakane bango mbaro babiri bakubwatwa bagwikibwo kigambero lakini kwanyara amatukande batigirwe kero kende ndwarora kiombe kyo gusangirira bango kyaringi abage kubekemero biri abene ngam abantu banyegwakana ebango online ase serikali county ya Kisii mero belikiri babiri bakobeka soko ene kinga obukurumi mbuli gochikoene kigwaso gusangirira kwebango the Kisii county serikali ya mheshimiwa Simbarati mbona ya chakire teko iboru emetinye bere ya elire ande etatu ya elire eonjo kekonge ebwe kaneli ya kole 5 years bona ya chakire abafanya kazi ngumbaga ndata waswakira chi department bona gavana ya chole chi minister chi bob sanjiga ndata kwa vetting nko erere ba so chi office directors imbaro bakolitaya abande mbalikwe wetera abafanya kazi abo bechingenjao mbaso chi office ba assist county government ko improve services na go city corruption Biamono sana nyanusia si ogoto kwira ni libo lirio inyoro manchu muri togandete gosanga imiyo morubiri obwense Yoboonchoreria singa ke togandete gokwanda igoro yorogongo rwa Gusii na kitora akole nonya no comment kana busangirire kwebanga arinde kweneki amagenderase county ya Kisii na boigo abamenyi be county ya Kisii na kibaranyara kwa bakwenyorera emirimo anene moneke tokurigereria nga chi municipality chabire chiko baibirase county ya Kisii mbanto kibali barachikwenyorera emirimo na boigo na kibangira chigosangiririrwa erinde gokonya county ya Kisii enyare ko bakigoska mbosio manchu muri entete gokunyoringa na bogosanga na Ense ekerengera kyao wetrase na mbiri gabase screen yabo na sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bakotonyara wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube na bakotonyara wetra Ndizi TV News manchu muri gereria ase sector yobo sombi ninchi gokomanyanga ntobwate esako yabake gokolibuya asumwa kolyoita asensemo yobo sombi kubwatikana no bokoleli bwabo obuya se Ense ya Kenya ntochiko komanya esako kiyo ningorenge driver of the year ningorenge conductor of the year antochiko komanya ase obwagale atobeto gokwanera nyanusi goro ye chipara bado nchibwato mochando ase orogongo rwa Gusii akatokoliye none chi contractors ingiora kwanere kiagera ntoro choko ngusana nako gende tokwene kiwa gati yabo ne serikali ya county ya Kisii Kisii county ne bwata chipara chiro chigwe exist one na nda se chipale chigwe exist mchire chitanya ko maintained for a long time mbona nali gavana ya soire atagete ko banga enjira chiralimu Nech contractor chiri cha tu chipara chikole gas korwe seli chimwe eliende ya rueto ji contractor chinyinge igo chia kolete gas yobolimo omuntu akongene linga nindo setie para korunyanjwa paka karore epale iyo ego chikoligereribu asa masakarali alikira tendering teyo chipara chindo monto likanga ngakora gasigete gabana koranje njembe kedoro chini njendenere tobogengi njendikire chipara no anisa toiga nko ewe segentenere tabantu nanya kubagorere chai nanya gukwana igoro yawo no gabana
igategete gwakana abantu bako HPL ya Kisii County igekinire bosa n'aba contractor bangi aba contractor bangi ebara abalimo batari gukwana kene batebererete serikali eri yare ngororo kung'ainereri ng'a bakorire magenderero gete bagachire nyumba gete bakorire baremire para gete kogende site kwanyora pare chinchiyo nyumba nchiyo bintu binde byonsi mbiyo birosiri bitacho birosiri lakini bamentire HPL agenda iguru services chibolese county etwanenge there is a team governor begete ya identified contractors bakorete gasingia a process ba yabo mbatakere gwaka nuko last week lakini bono buna togenderete iga es ekwende chifocha cha rosiu ngo chaka bale gwaka nu bali bakorete gasi aba bande bakonya kuoga wakoromo contract okuoga nga tara kanu contract agitenga narwarite nyagitari ari nga mente iro moika abo na ba contract abakora abo bolimo batali gukora gasi umo contract okorete gasi tali kuoga ekiagere gasi ya yoke gukwana lakini bono tutebenya nusekero payment ya delay omete ba contactors abaigana barubumbu bwate family cyabo na barubumba gendete kwerobelia senge njonga chiskuru ngo igurusire mbabonete bakane chi school fees na ba sense ma yabo bakuoga ikiagera mba chibesi cyabo cyabere chikonyoru kerekende ne serikali ya koleta ngora soko ene kinga chi contractors bobo ene mbarabia bana bobo limo mbarabia government yenye kare service korwa service ne metinye tatu yarire ya chakire korigere contractors once bona bakorete chigazi na boigo back check go bari batakoreti barusigwe abari bakorete mirimo bakanu county government ya identify companies chigo chakagwakano boni gabona toko gambaiga companies chabekirwe list echinenjira at least yonyembara akano they will be paid enga kiyeyiga bona twajakire wiki bana babo mbako bamba school mbako bamba kana madeni basabete materials ko gajira chipara mbako bamba kana mafuta ba kabesete ne chigari basabete sengenjo kwa gacha nyanusi tiango tora tebia mwanchu muligirerie kena asense moye chi contractors chekero chiko gwemirima sego kore emirima county ya Kisii ne company kuligererwa gusino monto monye no kuligererwa koro serikali ya Rengororo onye muri boiri na governor Orengo gose chief officer ya Rengo as roads gose minister nkwange kwa ugasi gose onye nkwane ngonyara kurwe kickback nkwange kwa ugasi qualified contractors eba bategere gukorera Kisii eba ngete kwa ugasi kera mbalenge bairi mbategete koru yaki nabo igombalenge connected eto gotebanga bono ga chi contractors chingiya chire qualified gochaka chiremera mu Kisii County chiparango igoruchire patali koligererio moiri umosani lakini qualifications chomo contractor choka chigera Kisii etwala chipara chingiya igo nyanusi tete kwa ene kinga chi contractors imbaroro batakoletie gas lakini bagocha gusabe chibesa kurwa serikali county enambe nyinge ase bali ko igura ski radio chi TV chi social media bakuoga 75% ya bali bakuoga mbakoleti gas ese county ebaga chire batogonyere gabaneri ya Rengororo ye gosa yatebanga chibobsa rosalia baige besa bakanuga baruo bisi lakini gavana yiga migetegete kurenda besa y'umwananchi ebesa y'umwananchi ekore gento kirieta kire lakini mukiri step kokora sensor korigerelinga mbarabi bali bakolete gas na mbarabi bakolete gas abalo jo kole gas mbatokonya no chukota tebia asobo iminga ki omugavana bekire mirubili soko ene kinga vetting ya chi contractor se chiga ngasi kibara chikokora ase county ya Kisii go manchumuri yeto traso aso mutima komoke to basa gusika to basa konyegera to kuirana ntosange amange.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Oburimi n'obunda n'omuri uburyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Twagendete kwiburia nga chinsaga nekemerio na rite kia botambe kurwa saba kuru baitu chinsaga na no maete ekeruta ite chitioke buye gose chance buya nigo chiare kuye kwa ninya ngeni elindi elikwama nigo chiri buya tali chese kuizi to kwega twakaranga segasi ali chinsaga nigo chiaka yekiruba ka kwa igubwa sukigima ne omwanchu murigeria ekero kuigwa nga chinyoni ao anane mono chimba chingeni chege sare chinchugu chiombe chia mabere aina ya matunda asimekire meyeliro bali Gusii. Imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi. Asama tukamange na berengo batebya nga oburimi n'obunda boigo oburimi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya amonoro gongorwa Gusii aberengo gotalia imeyeliro bali Gusii imeya Naikuru tabaka Nyalenda Gonga Nyangoso Embassy South Mogrango imeye Kerubo bono nyogotete boigo chikuye kachinsaga chibugo na ndishiko cyogera bya nandoli bakoigo bwansuwe chinsaga mbwati imeyo morobolyo yoga oburimi n'obunda kire Jumatatu chinsa ibere cyabutuko no muiroro ritukoria Jumanne. Maete chibesa nguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, yudo, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obojo mutakeire. Eskuru chegwiru you know. Abana mbatakeire bitabu. Mondongu bware chiri buga. Ikomi kila rituko mondongu bware 10,000. Na mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye iwa ko genda sesi mi yao ya koboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okomeka emya yemo yokai unokobeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down
inakuwa energy, so ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon Enokim Agrovet kwa ufugaji na ukulima bora. Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turiguchie ko babuna butambe Omo science niyende Omo science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronya ramba chenkor kuma MC Megi make sure kwa watch the show kor kuma Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru chabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Runga Faith Star nyagote bagagu nga jirani asomuroberi wo Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #ekebemberi nyoro muroberi yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingeru chija aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii. Mono sana omwanchu muligerera chinga kitoganita gosanga emeyo morobere obwense Yoboonchoreria nkoko inyolinga asichinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bakotonyora gwetra Ndizi TV News Digital na biga sensemo ya YouTube na bakotonyora gwetra Ndizi TV News mbia mono sana asibali magandete kubwatia omorobelio nindoche Boaz de Bosco agoteba watching live from Ngeri Township kama kawaida show iko late na boigo Faraja Nyamweya agoteba tuned from Mogembo a wonderful program mbia mono sana asibali magandete kubwatia omorobelio omwanchu mulirira konyara liri ntaraso asomo tumukona gotebinga ninchiko kumanya esako kieli ya beire best sako of the year na boigo ngolyo beire best driver of the year 2022 akaro koligerelia matatu sako of the year 2022 super metro sako G172 nere ya beire best matatu sako iyo mwaka ulioeta na boigo the driver of the year Nicholas Wanjiru oyokurwase esake ya super metro K78 na boigo male conductor of the year 2022 niga kurukonga Peter Kitaranya igo abuna buogo seinere sako yabereke gokolibuya gegotwara obokoreri obuya super metro sako ne yigotuku mochio Nairobi ekero bakoligereria obokoreri bwa enga kibole kero koligereria super metro kero ogo ere gali angegali na mochilio Nairobi CBD ekero koligereria obokoreri bwabo na bakonyora super metro esako yabo ligo lirio kwenda tatebe koru Nairobi gochithika nigalire
8 bob gose emia kero kuri chisako chichinde chabo Kenya mpya gose Metro Trans na bakonyora chibegete ligori lya bemia lakini abantu kero kurigereria bale babangetera inigari Super Metro baganyete chigari cha Super Metro chiche kero kurigereria bokoreri bwabo ni goboro buya kero kurigereria chi conductor chiabo ebine bibintu biri bakurigereria chi conductor chiabo chire well disciplined tokonyora conductor ya Super Metro gekonya goshautie baranga soegari megoseri gori neriga okonyora barigete body yabo gari babegete ligori lyabo gari no gocha onyogotete kwenda makongeni thika chinsemo chichia Kikuyu barabuna babegete chigari cyabo bachibangete different gari kwenda makongeni gari kwenda town no nyora nga abantu mbaroro bagwikira along the way onye gari yari kwenda direct thika onye yari kwenda Juja nchiroro chia kwenda Juja igobo koleri bwabo na oborigo nande chire reliable ore sure betinga egari eye ngugo ikire town boronge tokonyora chikonya gotina para chigo iki tokonyora chibogoreti excess igo ebina biegati yebinto byabere bikorigererwa asobo koleri bwa Super Metro abali bare ase county ya Nairobi na bagototebinga ngakyo bokoleri bwabo bwabeire ingaki kero bakwenda ase stage area Super Metro ngaki bakorora ngaki abantu ngaki babangete eraini igona bokorigereria nga no rono chi conductor chabo the way bako handle chi customer nige bako handle bune essential ndonge tokonyara nga muna waka na chibesonyo kuhena ni reli bonye uri kuna cha 8 bob niga gukwira ni immediately change ya uturi kunya kumusumbu nga ngosinga kie change ya nena kikuatigara nero igo obuna bugati obokoleri buri bwa Super Metro ya ire eko nonyo gotete gosene tumaiti omochio Nairobi buyego kwalinire gari nigo bagokorokereri kwanyara kwa bakogwika se ngonya koigunga Super Metro lero bagotuguteira umusigo gosenake igo ebingati ye obokoleri buri bwa Super Metro ase county area Nairobi timetinya nusi ase county ya Kisii twabiri togotwara best sack of the year mbaratangasa tumanye chi sako chigari chiruti mbali cha Kisii county ne njiri chiri boronge lakini eyere nkorora bwato mupangirio lakini nero mbaranye tangaza wono Kisii na Nyamira tigabe bange paralelere best banyebeke esake manyekana ne taraba imanyekana akerekende serikali ya county ya Kisii nebwate merobelio ko tangaza best sack of the year teko batetwara merobelinga buneyo kere bindo kibejagere ko national bana bigotirimboka go check out ego ikabike se county ya Kisii igo omoteneneri ori no munyakerugo naro o matatu korukunga okongo mose amangana ayiko igure ko nyakorobelia chi matatu chiago achatetebyo mwaka orieta sako keri yakora buya ogwanchereri gotaiyo nere yeri batali kobogori excess koru stage neri batali go ikiki abantu mete kera abantu bakorine gari okonyora abantu bagosumbua paranga nchengi keri gosenga ki akwanyora nga abantu bakonyoro actually Super Metro kero kwenda umuchi Nairobi onye gari ateba town bakathika town ko Nairobi bakatika town ebuno yikugo ikeri onye makongeni direct go ikeranchira ngoyo ngona bubo ko bakoreri toganiti na arasi county ya Kisii kono twabiri tugukwanira na Kichi municipality chabere chikoigorwa se orogongorwa Gusii akerekende merobelikia serikali yabe kire soko ne kingango chikubali go sangererie bango isaine gukora magendera se county ya Kisii okay bono county ya Kisii go sangererie bange nyinge isaine era kane emerobeli budget yabo boronge twa nkoligerelinga onyenjanya alikana Kisii county ebe komo choma simba obe town otware boteneri bwaye bwe town ndani ekini omochi onyamache obe town nyamache yetenenere amangana collection ya revenue baganyererete ekeroka era ikerenga na barabumba kendi go barbe municipality omochi okanyenya obe town na boy Marambe era ni gukobe town omochi osuneka ora be town temporarily ko ganyerete koba municipality bwangoiga
Aboigo mara ninero na bayale bwenderete ekini gunere town ekero chiabere chi town chibwato boteneri bwabo collection of revenue bano bakanya bakora mazoezi ya municipality mazoezi ya municipality wetera babwato boteneri bwe chi town ngotabina ba minto banyamira onyali bali gitutu masaba kero katigera ni gwebe status che town nabo ige town yende ebe kumanga town yende esengencho Nyamira municipality irete kebirigo nabo igo ekwerende west mugirango tegesane kereigo elinde bono ekerenyo ebe kwe town status na nyansiongo na rekini webe town status goikiraga abuchi county chito collection of revenue bona ege commenteka ekegera kibara tokana nga town yete improve ya kole best muna mwabe kama tatu association yera kole tabia town yera be best ekini webe municipality ekere tu arobatanelea baya etu ara abantu bago sangirili bango boronge abokurumi bosire elinde elio Kisii county ne county yetu ya Nyamira etu ale eni beisaine na oleke kwa kujibasa kwa national government yato kananga mbabu hata chibasa chiko nyara kukilia hata pending bills nara goteba akoroku George omwana wa ingo atanga super metro is one matatu sacco I board every time I want to get to CBD. I love their strategy, reliability, discipline and management that seems to pay off, especially on their Ngong Road route. Oinero go appreciate Ense Meria super metro na bange ase Nairobi People's Forum wabere ba go appreciate sake US obokoreri bwabo obuyambia mono sana soko enekinga obokoreri ase county ya Nairobi ngoene kikubora sinchira endongira ndito maitu mugavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja na gandita korobelia chinga kitwaro che gakurwani gwekera kanetenga chimatatu nchinyara kobachigo soa Ense Meria CBD na ndonyole kurase county ya Nairobi saiba advance saiba gutumika electric trains echigo kolera obokoreri bwabo ane chigali chiroro twarorire chiachire chigotumika electricity bono mafuta taligo chikoba kagotumika echichire faster and reliable na ndechire cheap sana igo county ya Nairobi negendete kwa advance soko enekinga ngokorera bale enchirendonge obonchirire bwabo ase omochuli o Nairobi igo manchimuli tokendete gusanga imeyomorobili obwense yobonchirire chinga kitokendete gukwanera sector Yoboonchoreria na kiyabeire kolende tiango turaigwa omunyakerugo o super metro korwa sensemo yaye na kyagukwanira obokoreri bwabo na ndinga kiba lingete go chiko improve services cyabo aso mwako yiganda torago sende mwako ndeka ngo babale esake ngiye ya 2023 gotia to sange na barabo to sense media kabiri studio to sange na barabo to igwa obokoreri bwabo na kibule tuweze kushikilia serikali yetu kwa kulipa ushuru, kwa sababu serikali yetu inapata pesa kutoka kwa ushuru, na tukiweza kulipa ushuru sisi zote tutapata serikali itafanya mambo makubwa kama kutujengea barabara, kutuwekea stima na kutuletea maji. Tumeweza kuleta magari ambazo zinatumia stima badala ya zile ambazo tumezizoea zinatumia diesel. Na hizi magari uzuri wake ni kwamba hazitoi moshi hata kidogo. Ni gari ambalo haliko na kelele ndani kwa sababu hili gari halina engine. Kwa sababu ile kelele ambayo inafanyaga gari labda itetemeka wakati mwingine hiyo haiko. Kwa hivyo ni magari mazuri. Ile tu naweza uliza serikali yetu ni kama itawezekana hizi magari zikuwe zinatengenezewa hapa Kenya, gharama ya kununua hiyo gari itakuwa chini na kila mtu ambaye anafanya biashara ya matatu
Omunyakirugu o Supermetro Sacco oyoberega kwerera obukoleri bwabo asoko ene kinga abantu ngo ikabali bagotumika matatu sacco ya Supermetro ngo ikabara sebaganiti nabo igo improvement kigo se ebintu biri bagochiguoncherera nabo igo kwene kyo obukoleri obuyagwetania bw'umwakoria asense mayabo na kibole bantu irane asorogongo ruwa gusito beto gokwanira chi municipality tobere to gokwanira na ki serikali county ya Kisii ebwenete kobeka emirobili ya bena soko ene kinga gokine bale ogosangererwa kwebango asorogongo ruwa Gusii kero kende nyanusi percentage ene tokorasa abantu borogongo ruwa Gusii anene mona abasaye percentage nyinge mbabwati mirimo kuigora chi municipality echibere nchi komenta nga abasaye baito batie uwesona ni asobo saliba inyorera amabaga yemirimo ase chi municipality echiga bona bona twataba to collective revenue isaina se county ya Nyamira korwa sabantu baito twataba mucho karoka mucho manga muchi twataba karenyo Nyansiongo eichigo rukobe town town chile independent chile part of the parastatus chi county government ya Nyamira kinchinyale ku create employment opportunities asaba sae be chinsemicho nabo ebasaba mbanyale koleta obosemi obonene bwo gusangereria bange kiagera nabo arule school bona nabo Kisii County narebeke new towns other than Ugembo municipal ya Igorwenyi ebeke Masimbe ebe town ebeke Nyamacha ebe town Suneke town Nyamarambe town Marani ebe town collection of revenue ige kogenda igoro nande creation of new employment asaba sai ebe chinsamicho agento kende abantu abaronge balikwe bakoba town administrators mbabasa kwenge cyoboibi nobukurumi bukigochora ase town ekikire igoro amanase abantu bara bakora kigasi egento kende andikira leta revenue just county cheto ntobwate legal licensing board this is an independent entity ebwate collection ya revenue ere igoro lakini department yeri unebwate body ya n'abantu baye kibasi cyabo bakwagu koruwe se county n'ekinde kigo cyo koru national ekinde kigo cyo koru ase ebyombe byo korwanie se gigoro ye binyugwa kibasi kiri kikoba kigo so ase mebuko y'abantu na board management direct origere body echo na chibanto batenenete batenengete kweli etwanga tanga chipodi chitumeke ko chidevolve chiganda paka grassroots chichi kwenge chabasaye bamanyobuya bwokonywa ebintu byobotindi elinde bamanye nkibara akole elinde liye chenchebe wetera amafundisho baranyole chi body yega ya legal licensing board ebwadra namana ministry ya youths pacha sports and talent baigole biti chibase chibabwata lot of millions baigole chi stadium kere constituency abasaye baumerana ba participate bakole mjeso abasaye baonchorerie banganye kurwoso gukora ibintu ebingi so ogosemeri nkorororo asije gavana ya Kisii mwesimu Simbarati amano mugavana nyalibo ende banyale koleto gonjolio kanene Kisii nto twale county government ebwata abakurumi ajibase che county chiko ibuchi nyinge kugwekire chokora magendero ekero kurigereria ekiombe kyo gusangereria bango yakiare bono ga serikali ngendete kwirobiria soko ene kinga Ense negendete ko bagi ko advance in terms of technology serikali ntwarora omwaziri o ICT o walo na bakago siole obokoreri bwe serikali so gutumika internet erinde abasaya bange babe bagosoma ibintu ebinge gwetera ase mitandao nabo gotwarira sense moyo gusangereria bango kiare bono ga ebango
ebango bagendete kubika emerobire soko nekinga ebango gwakana through online kiro kende orogongo rwa Gusii mbarere diko adapt system eyo Kisii County buna national government ya okara nero neteme okara biriye kunyara gochase county asengenjo abasaye baliba ense ekolera nga banyoro gukonyeka abasaye na bali na bubale county ya Kisii opportunities chibekwe chiba available aso okore biensara aso konyorerwa mu bagaye employment amono aso kwengecha abasaye elinde balete bungaini bwabo bwogosoma koru expertise banyorere koru chi college bakonye county ekine very fast Mimi no sana manchi mulieni yotogendete gusanga imiyomoro bilio bwense Yoboonchoreria tinga kitogendete gukwanera amagenderero ase county ya Kisii nabo igo county ya Nyamira imerobeli serikali chibiri kigendete kubeka soko eneki obokoreri obuya anene mono kurwase orogongo rwa Gusii ekereto kurigereria obokoreri bwe serikali mbache bapeke obokoreri bwabo ase mitanda ekero kwaso Ense meria e-citizen dikaliyo kwenda kubanga era ini kurobelia era ini ase konyoro bokoreri bonde bwensi otagita Ense meria huduma nene mona sobo koreri bwe serikali na bogo so ase simiago kwanyara kwabago konyora obokoreri obo ase emitandao nabo igumanchi muri na intu twabere to gwa advance igonyo goko watch program yiga na bogo so ase Ense meria mutandao Ense meria Facebook otonyore wetra Ndizi TV News Digital nabo iga Ense meria YouTube otonyore wetra Ndizi TV News nyanuse karto kurigereria asoro konkorwa Gusii tororire serikali yabirige kubika emerobelia soko nekinga ntoga maitinga ase chichiro nonya ogembo ya bete kobe municipality ebimelimbiro robigene iribiki gwase chichiro anendigo Yoboonchoreria ko kora Yoboonchoreria bwa base chichiro mbategemete sana abalimi akero kende emerobelia serikali ya bekire serikali county ya Kisii asoko nekinga ebimeli ngo chibire gosoka sobonge Kisii County bono buna ya chakire serikali ya chakire mbabwate merobeli yokwegora chipara chikogenda pakasa abantu bale chike chiete semegondo especially gucha delacha gucha abo bana so gembo municipality ya bekiru obole mino obole mono bo kavete no part of Kisii County ko runyali bali masaba chindagera chipara na chobotenengu chipara chingiya na chichikolate bintu bikira bandange origererie supply ye chinyeni fresh vegetables chikolie ku Nairobi kuchakera mana ku chinsaga skuma keregendo biko ka Nairobi mapema byonsi bikoro usiku magena market no collection center bono municipality ya chire supply yechinyini chikara yabeire yaikire magena iye gotirimbo karaisi gochogembo korugembo yabe distributing center abalemi bechinse mecho ase municipality especially ogembo bono lema chipara ngocha chire amache ngochale ebintu nkobekera umure raisi sukuru chene ngukini guchire elinde elio nalimo konyara na mwaka ne bango mwateba nga kweli services ntobwate chiranga na intu naro kuboliri nga hello Ndizi TV swali langu kwa mkubwa ni kufunguliwa kwa municipalities kunaweza zaidi aje wale tumejifunza ualimu wa chekechea asina ali baranyare ko babako bekwa mbaroro bakorite chikosi chiga cy'ubwalimu bwa nasari oko igoro kwe municipality anene monelia ogembo asina ali baranyare ko babako enyorera amabaga municipality igego kini ebintu byonsi ego kini bakachiseme chiskuru chonsi pichira around ogembo municipality aso ya babwate class ya kamogia ECD ebirasi bone bigo chikaba bitatu asengenjo abamenyi abange bakoira na bamenyi mu kibugembo mbaira abana babo chisukuru chingi ya chigo karabuya ne sukuru go karabuya no gutwara abalimu babu ba quality aba chisukuru chiro siribuya ego abantu bakorete bira mabasomete mwana ICD
no bwalimu bwa primary bagosomi schools chire within the municipality mbabwate extra levy ba comment watatania omusara uri okawaita mbabwate specific percentage ba comment chibes cha municipality municipality iyo chikobe national entity ekaba funded from national government ego chigotwale binte binge bya social amenities chinya kitali chingiya chire funded properly etwara abantu bari disaster management nebwate chigali chokolimi omorero amache are available nebinte binge amwana minto nitswale kwa boneligia program nero robone municipality ekolika abantu abanene ojakere manager ne town master ebintu binengo bwatibire or our schools will be elevated chibe standard ilitakere ya municipality level. Tobiri tokorora abonchereria bange bagoteba nga serikali nebwenete yarwa amaegerio asogokini ebirengo byabo byobonchereria nebwenete ko kolika abantu korwa se county abo bari chi experts asense melio bonchereria babasemia nakibabwenete gokora obonchereria bwabo nonya na sense melio ko imukichi loan akera bagokini obonchereria bwabo akerkende serikali ya county ya Kisii nebwate merobelia sokone kinga abonchereria baigango nyora bari amegerio nakibago kora obonchereria bwabo. Kisii County as a ministry ya trade and marketing nebwate merobelia ko somia abonchereria ba Kisii County anune mona wale kole biashara daraja 2 abale barachaka kole biashara sameta market yonyenere guchika kini wase municipality yogembo ana abanye biashara bali abakabake bako ni binte bike mali koegena nga ebesa kwanyorire nke nyebeke asesako gwetere sako gwetere percentage ya savings chao nkwa gole loan chibas chirigoro elinde chikini biashara byao bichake korunse bigende guchigoro nayo ikereke wango gotware biashara binene. Tobiri tokora national government yachagiti omoroberi gitebo kwa abakenya chibesa chuko kinyo boncherire bwabo ayibuno moncherire kwa bera so boncherire sigeke gitambe akirokende chibesa chiri inchi yakonye ta boncherire gusinga ye serikali ebwenete gonchereria asoko nekia boncherire balingo gali baro boncherire bwabo basa chiko rusi wa sesimi kirakira muntu ndobwenzi nande chibe kire ko chimoto yaye nganchi bwate faita nande chirule chinka umuntu ago chirusio chigorobosi baruga ne chinyeni chaera then chiabores chigo chokoruchirana chibesa ko chaka go chikelia sabando batagete public participation batagunga chibesa gete chigocha echira itera sigete nande karo mwachinyorire nakimora chitumeke nande bintu kimora kole moko nyore faita moira ni gochia sayo chibesa chigocha gocha sebengi nonya abantu bagutumeke bibande nge serikali ne chiko babwati umuntu agochenje simie kara yatwaliride nando gande simiende einare nambe nyinge ye population tobwate Kenya serikali yankoligie njira yokoleta chibesa gocha sabantu banze gwetera abantu banyoro basemi ubunge bamanye igoro ya matumizi bechibesa nona abantu basoma abanafunzi bale university bagosomera mangana y'Yoboonchoreria no gutumeka chibesa iyo barabake abale bagosomera chikosi chingae barabange aba bande bamanyete igoro ye chibesa ababake mbabwati chinga kichise ne barachikosomeria abande bamanye gutumeka bechibesa atogata ya abantu baitu na serikali yanana eligie nchere ngao bono erete chibesa chetere e bank abantu bakoleta marketing and business management batomwe field bagenda basomya abantu babatayo buye chibesa ngakichiko iraniwa lakini omochakano bwa serikali yeyero boniga era yango kale campaign eyara litige nteke ngao lakini kaletera abantu nteke ngao ante bata betuwe bara ewe grant bono bairwe loan loan ya ante bagutama kurwesere muno gane especially gerere chibes chinke ba tumekire bagurira obosi
chia tumikire chere uso muntu ngoramaru osiba igaera andegero kurigeria bono iga abantu ngo strain bari ne no muchande uchumi ne kongeta ke senseto ya Kenya igokonyora chibese chiri mbaba ete bakugura ubusyo konyora umuntu ari koraranjara akaratikanya chibese chie tachiti gokorera gintu kiri lakini korende keronya nusyo kurigereria chibese che serikali chabere chikobororo ntobate uwezo fund ntobate youth fund hasle iga nkioroche ebwenete gokora echigwetani chabo uwezo fund na youth fund. Youth fund ya bwate kerenge kengao ekia ase ya begetu ekabe kwa sabantu batene tukurumi chibase chirekero chasoka bali balenge go distribute gusaba chitenete bakatenenga o target ya lengo genda sumo sae besa nchichie tioro chikonyo mu sae ngerende yonse uwezo fund ya etu mujumbe guse woman lab woman lab ekanchaka baada yoko kuchukura na abantu abange identify abayiri baye abayiri karaba kuchibasa bakachibeka chikabe grant bakamenya n'echibasa bagatenenga section gitu bakego abajumbe abange nabarabu nabo bakora boygo bakonye section gite gose constituency giteiga batigene the constituency chibasa chonsi pichikorwe wa chitagete public participation abantu understanding enki community and enki chirakonye mundatara nyoro bose mitakumanya ubuye bw'chibasa oro chegetambo kerekiga kyo muraibense ko imuki chibesa kwena na gocha saba Kenya na ndi buna abantu bagendete kuliranga uchumi ya kongire nonye na boncherere kerongo kwana na barawe bagatanga boncherere bono yebo iranense kero kende no chinga sinaro ro muraibense atereti yake ngiatari ko mukirige tambo kerara rosi uchumi ya Kenya ibintu birane kawaida amanya guchikokonya bakenya bakino boncherere bwabo bune gavana ya Kisii County na national government nero na benga imbono bachakire asoiro bugambia manyire obolitobore serikali aiza konyora chingaki amangana ndobanyo kora maswasi konaranga bintu mbigo chenchimono treasury nabeteka gotebia bakenya bagendere kwiroberia kyagera umwako yigamete buna twachagite umwako yiga bakenya bangi go babwato gosemeria nga ebintu mbichigwonchoreria ngo batete ngo mwako ori 2022 gore ngo mokongo yo yiga no chikororo barakini sense mo ye national treasury mbabete bagotete nga twiroberi bene asenge ncho mwako yiga no rura chikobo mokongo zaidi kero kurigereria kero kende na serikali binto baligereria binto mbirigo chikoba buya buna bakagerete asa mwana national government na matumisi ye chibesa chense la barabu na baba abakongo ba korora na baba ko bwekana bako to korora ga se county kene ngeyo kera bakana na mono unless Ense ya ligiri ekonyara gusangerera revenue yense ge korwa sabantu bantu mbako kora revenue mbako sangerera revenue onye mbabo atigento bakora number 1 gwekaba bakolimeno be serikali number 2 gwekaba abanyabiashara number 3 gwekaba abantu bakora ibintu gete biko change biko leta chipesa in the process babe ka chipesa chibank exchange ye bank baronga amonto ngo kora le bintu gete banyara korusie bange chikokonya emeroberi yense Ense nero buna mwanya abantu nero ngo sabere chibese chiloni wose grant grant kali kala yayiru ya kereta pako sumuntu kawaida umuntu kawaida Ense ri expected nga nairani echigo kere ganga yaye yadukana abantu babera bataka batumikira chibese chiriya 70 nga chibese chiri Ense yatikalere ntaka serikali neta kere twara chinga kichisaine koleta Yoboonchoreria obu elinde Kenya Ense na Kisii County chikine asamu na Yoboonchoreria mimono sana mbuyaso gusangana into asengane yo kurende omwanchi muri yete turaso asumutumo komokeigo atokwirana nabo togokorera ensemo yo moelio imiyo morobili obwense Yoboonchoreria goto basa gusuka to basa konyegera kwirana ndasegeka egeke Ndizi TV. Ubwanso
Obusu bw'Omugusii. Omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura Yoboonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira Yoboonchoreria Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutalire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0755773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Maete chibesenguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangerio mwana umwabo bono chintunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kira rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa Iwoko genda se simu yao ya koboko lipa na M-Pesa. Genda se baby business number 51 54 50 account Ndizi. Okubeka emya yemo yokai. Unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobobwi igere iguru. Chintunda chinyinga karangerio mwana umwabo. Bono chintunda chinyenge make use. Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660. Egosoriye ni yabantoa bari myaka 13 guche igoro. Omurigereria nigoganitiko gure binto byogotumeka bwo usikohonia na tumanyitia sura gure asobonge bono ouru superstores nigo bakohonia kirigento kiriyuganitie aseriguriria kebosani abagusimwe Ense mwabeta mwariganirwe aiga ouru superstores kontore chindagera emusukari omuchere amafuta chingeni echumbi chichuyus ebisuguti amabere na maji yukunywa boigo nkoni abali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti chitishu pepa emeito ebitabu ebirugu bichi plastic nechitangi chukubikira maji igati ebintu binde pinge asibali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads Jonzi amabati emesumari chisimiti chirangi chugwa kachinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranga nigo bago kubugoria umusigo wikagwo ekero kwagurire naboigo nabokubeke oda yawo kurwandonsi Ense weta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akiri simi amete no wakiruru na bwatobo maene bwaye nango ngokonywa rebintu nigo ngoimo kichiode chisiabo na basi chikeshe bitaba barikera nande na make sure eoderi na enana customer manya no rigete odo korireki obye nabongo bwakera back na matebi na nyora oda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore
ngotema tore sana tukubatebine service yokonyora ebinto ni 24 hours ebinto byabo bakorire babinyorire uru superstore ngutariere ebinto asatambe mono sauti Nyanza abuna gutobwata chi customer wita bange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chochioda gocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We'll give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na Boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumuchu Kisii na Bogwa Kisime asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Uniforms and Sports Center Nigoba Korosia na Kounye Chianga Gula chi t-shirt, chi round neck, collar t-shirt, chi sweater, chi shati chimekoni mienge, ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu muito chi track suit, chi pajama chokoralira imipira yenkoyo neria ya netball, chi soksi, chi jasi, chi tai chi sukuru ao na Boigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta na Boigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumuchu Kisii ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut asenamba enoti sanu na ibere noti isato kianda isanu na isato isanu nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori maete chibasango kugira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyinge make use oboyo mutakeire school chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yakoboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emye yemo yukai unokobeka chindunda chinyenge chance yao yobobwi igere iguru chindunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyenge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kyombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro Ribagari lya konyokoria omwana wasome ase skuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School ryatokire nigo bakorwa kisemi chebirengo byigoro ne school fees yabo nigo ere friendly babwateri bagari saine ne brasi byagachirekerero ngorwa barecha ego cyase aborokiwa chinsenye cyamambya na nigo babwate endagera ya mubasogo se lunch babwate kigari cyo bosombi na nigo bare angene para amabaga naro nigo bagotoka ase para ya Kisii Nyatieko naboko barikera ari uko ase email yabo academyhurricane@gmail.com gusoba keresimi ase namba enoti isano na ibere isano isato eyemo isano na isato Hurricane Academy ECDE and Primary School. The future is here. Ndizi TV Obwansu Gusii. Ndiye mwana
sana omwanchi omulire chinga kyogendete gusanga na intwe imeyo murubiri obwense Yoboonchoreria chinga kitogendete gusanga nere nyanusi moenga oyobere oyore omonchoreria obere kagokwanera nemono ase obokoreri be county ya Kisii na wigo Nyamira bere kagotosemia mangi na kichi municipality chira chikoba chengencho anemono ase orogongo ruwa Gusii wigo mbia mono sana omwanchi muri kwabere gukubwatia omurubiri nende ngokwarigania sense moyo moyo airinde tosange amange ekero kurigereria tariki ya moyo mwako igauna ochagete ekero kuria transactions chiago ekero kwa transaction chiago kurwa M-Pesa gocha saving ose kurwa bengi ochi M-Pesa charges inchiroro cha bete chikobekwa kurende omonto yomonaro uchete bosibwiki gambira kanyara kwa bakakubika ikinagabu irinde chinyara kwa bachigotenenigwa antu aroche mona chikina na nyarete kwa bakagoteneni ya transaction cost chikorende lakini ekero kokora transaction chiago bado chibese chinchigenda tekona chwa kero kurigeria commercial bank siri tukoria igoro baganyete chingwana kurwase gose robot kurwase Central Bank of Kenya inyare ko bakego suspend chi customer chiaba se chi transaction echo ekegero mete ogwetaniri chikoririe ekigambiro kyabetege kurwa amba chigosoirwa asinginche ya contempt of court ekegere kine kyabetege kona chunga chi transaction eche chibe chigoteneni gwa bene kurende Central Bank of Kenya teranyara kwabage kurugo chika na kichi transaction echi chikoba chigotenenigwa na ndego ikakakieke inyora chibenki bina chabo KCB Standard Chartered ebenki ya Equity Stanbic I&M anchigandete ko gukora transaction cost echo nchigendete konacho kero kende nyanusi ya birengere byagombire byekere rochinga aba Kenya mbagendete go struggle na uchumi ya Kenya andeke to kurigereria chi transaction echi cyabonete go chako mwaka olio 2020 kurende kubwatikana noko cha kuburire bwa corona linde go tanga abantu abange mbanyoro uburire bwa corona na kikiagate bagachaka kubutumeka M-Pesa services na kiba kiagate ba time kigetambukiro yoko ende bengi nabugo transact chibesi yago kurwa sesimi go chia saving yago na kikiagate umurubiri yoga cha kurende oyo kabero morai wense uru Kenyatta na beteka go tenini charges icho akonde no mwako yiganche bete chiko irana birengera libyagombire byebi Ense ya Kenya na beta keiretu ale bango yaye ekonyara kwegendereri lakini serikali yatakeire wetera chi plan chiabo chi administration yatakera kwa public participation aim for Kenyans ngekara basangiririe bango yeke wango kengabuneke imfaida ki ekokonya sense amana abantu raiya n'abantu baye kona karo muntu kuboke mambi kwanyora nga transaction yo gutuma 1000 to a bank ya rule ko 10 shillings paka 24 shillings public participation yeta koreto chibese chiga chikonacho nga yomo Kenya kumanya chigochi ingogo chiego ekaro chiachire mbintu kichigo kora ingichira konyo mu Kenya igona bo serikali yango tabugunga kende yons pia ngokora kulingana na constitution ya 2010 tigakia inborobu public participation aba Kenya baba aware no ena abachivu bamnyoga barangiri chibarasa bataye abantu gendo betango bakire igana achensi abantu bechipangi abantu bakoreta mwana ebuyonjoli ne biasara basomye abantu baito understand ekero chibas chiko na chuchinga niga ingichigo konya ntokane tintorwe bango ndote torwe bange kyara nere koleto bonjoli bwense lakini yabango nere kurwe yagenda soko boko ngao asinge abantu batarasemigwa bamanyenga ngi batakero ko twango tabye national government so SM yabantu baito igoro yo butumeki bwe transaction yechibesa korwe simi go chese bank ntwara bona sai serikali bali baire to bugambi bono basoiro bisi konye to kubaboli na kiamagendero nga imo ikiri atatenga tiatora so bisi turabango bisi asa tuchakira se county ya Kisii mwako yiga ngito go expect kurwa se serikali ya county ya Kisii mwako yiga 2023 abantu ba Kisii county tebatwero gosamilio konenenga Kisii county netwara amabadirika manene mono sana kurwa se wage bill aba contractor ngwa kanu bale chenu ni chibesa
Korwa sawa wafanyakazi bali batachieti batasomera ti kosi gete bakore binte bingao mbaru usiwo office abantu bangao banyare koira mu bagabo nabo igo expertise ye department yeri kando banyare ko gosoa ase serikali ye gavana ngwa gavana Simbarati pale te change Tuwale ngota banga gavana na bwate kerenge keronge kyogo kini economy na kubeka Kisii county have the best. Again to kyo kangeringa bali basoire chiobisi baro chiobisi bwate kerenge likiaye bamokonye agendere buna kipakie karabete president na bwate change lakini karanyolete chi minister ne chi permanent secretary yabaya na liba kine Ense gakina to tabia wafanyakazi chi minister je county chi wabsabu na moja wa service tabadali bwati si governor na bwati kerenge kia aonjoli Kisii ever the best again do kende ngilinga Kisii county sewage and water services digaba bakore meroberi yo koira mache aikere skuru kire Kisii county amache ni gara mange chitangi kire chinyinge chinene amache ikere skuru amache atarachi weke skuru ugamage gankumirara abantu bakonnect ya mache babeke ruchimita collection ya mache nyinge abana baito balikwe bogosoma chimita ne chigasi yao nabo igebanga ya kanwe nyinge kini magendera Kisii county nyene singwa yabako kwanera igoro ye chi contractors chire genuine mbachugwa kanu abaiga batali genuine ngakibara bunge tambukire kibara chikoimukirwa chibesa babere bakonyora tebanyokora maswesi yo komenya seli obo kora konya bagutumika kogosungwa ebaye guchibesa chifocha chiria masakarali konya bagwakanirwa bwati gwatokire process negenderete babwatu emale mubagorire bairani chinyomba bagachire chioniwe nabo go bairane ko babataka buna bataka bande bose toleke Kisii county batike ko babatenengu wetero so ngainereri koleto botaka Kisii county kogera Kisii emeroberi etagendredi egabane ko ba claimed from time to time nganya gitali geterano sugu mario gotara ikorro mache tayo so konchio edutagete contractors bale genuine bale qualified montonyo kawe para crosie para to standard or usie percentage yayo irabo ya bana bae batumeka ne yende ya korere service inge ujo sumana inji ekero kurigereria omugavana meroberi kyabe kiringa ko ene kinaenda matuka abosio ndurigo chugotwara muchando buno yuanene muno korwasti contractors chugotwara nga obwaga chibwe chipara ntwararo monto na robeka ko imurunganinga kubwatika ne para nero ro yaga chitune chi contractors amatuka abera tato yasalikire akerkende serikali county ya Kisii meroberi kyabe kirasoko ene kinga obokoreri gochi mutuga munchiko ene kigwasenchire ndonge ndege tangani ogo sirio bokurumi korwa se bali bakwa award contractors oyo koru contractor na roko obekiro obibi bwa bairo bonge asenge nje bako igwana no contractor nga nko para geto ekoira je million isato onge million oga ndori ya maraba geto tiche oli asali o tumekele 800 owa kane taxi 200 nayo ile milioni egasi ya koruembe asenge njo okuru etota getomo contractor okoire percentage chiri ya yatakire konyora kurwa segasi ya okara onyo gokobeke taraja nyebeke standard beka chichuma chitakire beke binto bironge and in the process totu ale binte bya Kisii county asemia ketane ye governor ya Kisii atu ebinto bitigale ebinte bironge abagusi barore ngokodre gasi ndonge ande baumente miakende tano mbia mono sana asogo sanga ndo chenga ebiro bitu bya tonyorire kero kende omete kero abantu bali gusekera barayibale gosoa sobogambi ebintu nebinke abana inche ba expected korwase bali abonega babere bagotote babangire serikali igo ntoli no gosemelia nga obokoreria se county ya Kisii korinde tiatora ligeria ase county ya Kisii ogosangirira kwebanga na kikwabeire na ndengie governor gokora echikone kinga ebangi gochigosanga se county ya Kisii ngo kinere
Buna national government yebwata obukongu bugusangiriria bango ne county ya Kisii nebwata merobelingo neyo. Kenya yanyore corona yachete gasalie program ya revenue collection. Boniga abantu bachakire kwera na chichiro abantu bachakire kwigore biasara chisukuru nko igorukire be materials nchitakere chikone sukuru ebinte binge mbitakere Yoboonchoreria nabo igo allocation ya funds gochese county government aba contractors ba kanu chibasya bafanya kazi banyore misara yabo chibasa chichaka go circulate chira napaka chigendo so muntu kalekonia matoka alinka then chibasa chiga chichake kona cheru ebango eliye chibasa chinke chibasa chira nese county muna to chukoro mwako yega na bakonyora Kisii county yera nentu nomo. Tetra kwanire ngana nera twaroche yakorekanite bwango iganto aroche o mwananchi yo mogakora me governor nga agagoturete ni governor nga yaberige kumubwati ngobugima bwaye borasa konkero kende governor personal issues babwate goseba no gotenenera obo ene aliagende tokorekana se county ya Kisii. Oyo minto yo yomo magotebanga governor ngomaliare Gavana asabantu ba Kisii county vale saidi ye milioni yamo abantu ba Kisii county baligerete chi milioni ibere aso yoyo mu minto emeroberi emeronge egende to kolekana boniga Kisii county igaro yo mobo Olo mo base biombe biri bitaisane getinga kango bogambi mbo chenjeti eto koma saberanga anya okora masoezi ene medie to yaire to go ikera pa June this year na bago chekumanyanga gavana ya Kisii county Simbarati ekiagera ebirangale bya yebire korubo bogambi boli obokoro aonjoreri gavana te konyarekana nga gavana nga igango nyoma basubati anyome musubati omwabo yo complain nabera nyare kana mbabwata moiseka mwabo olenge ka orkia gabana nabera nyare kana ero manyene mbatakeire ero nabera nyare kana ngero manyene anjere liko yana rire korusi enibo koruso bogambi bwale ngorro bone bintu bya chenchiri eto ngoma tabinga ntuno otole aije tomo basemi enjera yo komenya iga Gusii tali yo kora mabarai kera barai bachori uno otole iga nto ekara chikura chango ko nto abate stand ndo abato musimama poni go musimama ito toyo bone torese gavana ekugambe koro Gusimba tokabase president ye koro kuruto ntori yande agena tojo tobenga nyo njeno bule na supporteti obule wonda batiga bana tiganda moyo ogora moyo kabwate nyama koboko gose tiga nyama ya bwate nene ali liya tere kirenze na yo bwatorome tiga tobe anga no bogambi ase to bwato bongai ni ne chisemi chogo konya tokonye Kisii county ekine ekiagera eli chimu ya lengoro rase kene yali yabegete WHP kagenda igoro development yegatiga 5% onyole mubwati chipara onyole mubwati amacho onye mubwati services chenye gitali amalio garoro Ense unit twara abafanya kazi ngomosa chibese cyaje coronation emesara yoka yakana abantu abo kabaganda bachikoro bali bwo mabei abantu bachikoro bali bunyamira abantu bali bu Nairobi asengenjo biribitakere ko konye population ebya ikire gosaliwo gudoro WHP regoro chibese chonsi pichigo for development ejiko ganda semesara to batabiga gabananga this time akilieti new ways chokoro yokoleta ebange nyingi tuarolirenga ata ni koigoro gembo municipality tigana inde Kenya nyebe town Inyamacha be town Masimbe be town Suneke be town Nyamarambe be town Nabago marania be town chietenenere chirete revenue saine anyale goikirani emiroberia ya magendere yera teto jo konya abantu achenchi Kisii leak and licensing board
ebe board etenene na abantu batari abakurumi board members bali baro baberenga kiyongwa emyaka yonsi abatangazira abaye notes ko babuta abeke board y'abantu abaronge babwate change baragenda munekerengera kiyaye kire abayigo board ya Kisii water and sanitation and sewage enere twale body endonge ekegere body eri bwate chibesa chinyinge mangana yo kugora chipipe mangana yo kugora chigari mangana yo kugora ebintu ebinge ba concentrate ko connect abantu abanga mache chimita chiri chisomwe collection of revenue eto keisaine emokonye kogendereri chi project che county totagete Kisii county ebe yemebo the best asenge njoji para chira bachingia sewage system ingia amache emeroberi amangana ye education yara maronge chi polytechnic chirosi kwa bana baitu bagendera ekenyoro yitugendera mbia mono sana ekegera chinse chito ndoche chia elire nabokuru ingana yago yo mweli gocha somwanchuli okoligererete ngata y'abantu ba Kisii county mwensi ipi moligerete studio ya Ndizi TV mugasolero ngo batabinga serikali ye gavana Simba mbono ya chakire biria kwane tenga kiye campaign ngo ikerana bire omboni gabekire chi minister office mbona bekire chichibo mbono chuko service mbono gembo ya bere municipality chi department chinde chiganda ta kogenderera ngo ikerani chire meroberi yonsi ipi chibesa chikoro kunga chipasali chi abana kere ward ngagerete bachorire committee ya pasali chi committee echiongo chaka chirego distribute chibesa abuta ba identify kero umwana no magani umwana ego memeroberi ende menge ngonyarire goikerana abantu baminto bwatisiye serikali ya Kisii county amangana ye bitina amangana ye mantogete ngana gete tigana bono serikali to bwatene ya Simbarati amane president Ense ko William Ruto tutagete tutwara magendero chipara chingia chinyagitali chingia amache ebintu byonse bito ikere Gusii yagendera tutwara chitaya Miyamana sana umwanchi omuliye kwabere kugosangana intwe ko tutagachagete omorobiriga goikabo no twikire omori kuri ndentara chigukorera ndete go congratulate Geoffrey Mukua nabete kagochoro koba omo deputy director OICT Innovation and Legal Affairs ritkoria ijuma ntochikumera na nere abekagotete no musao mokesana ntwa betenere studio gaiga ande bono iga obichori koba omo deputy director ntochikumera na ritkoria ijuma abekago tukwanera mange igoro yoboonchoreria kwelire nabo igonto chikokwanera igoro ya ICT Innovation igori tkoria ijuma stay tuned ndochikomera nere Geoffrey Mukua manchi mulinze teko kunyiria sinsema chichi mitandao asensema ya Facebook nabo gotonyora gwitira Ndizi TV News Digital nabo gasensemeria YouTube nabo gotonyora gwitira Ndizi TV News asensema ya website nabo gotonyora gwitira www.ndizitv.or.ke kukanilia oboligereria obuyeli tariane Fridah Kerubo.